Ito ni Feliz, practice ka magna. Come on, Feliz. Come on, baby. Okay, again. Oh, okay. Up. Kapit. Atali, madi ka pa yung practice ka pa lang. Oh, sige, taray. Oh. Manan, Feliz. Manan. Sige, bye. Oo. Tita. Daddy. Op. Simpa ma. Op. Apa nga eh? Toddler. Sige, up. Up, Feliz, up. Up. Oh, good. Oh, ang nakakaputo, no? Sit down. We're rocking the boat. Okay. Apa nga matumba ka eh? Oh, apanan. Okay. Rocking the boat. Ang gamin nga flat dito sofa eh. No, bed dito kat mabaybayag. Nabaybayag nga katakdar. Feliz. Kanta ka, sing, Feliz. Baby, you sing. On your head. On your head. Again. Practice. Oh, tama, Feliz, oh. Oh. Okay. Yes. Pas. Faster, Feliz. Pas. Op. Okay. Yes. Manan. Nakabiro man tayo ayam na ni Feliz. Nakabiro pagpraktisan na, oh. Ano ito eh. Ang mabanog. Sige. Ito pagpraktisan na piman nga magna eh. Kaya nga nakakapot. Ore may dugma-dugmam ko. Ayos lata. Ya, Feliz. Oo. Vuelta ka dagos. O dyan ito. Panyo. Apay gamin nga. Kabil mo dita. Ha? O. Binabadagam. Ikaw. Binabadagam. Tapos suguyodam. Feliz. Wala. Karigat Oh, up. Please. Sige. Ini Feliz, oh. Kumita ka mata dito eh. Anak. Baby. Concentrate. Sabayam ka ron, sabayam. Rap. Okay. Practice mo na yan, wag na. Daw mga nakakaputo, no? Diretso, ha? Pengen kimin. Pengen pidutan pa lang tayo ta. Nawanan, bad di kam eh. Vuelta man ang dagos. Yes. Vuelta. Apa aja nya de Feliz, ha? Nih, pe, subli ka matan. Nih.
Op, ay awan, mamagawat deta, tingin adjust kon. Ing dun ko, madik ngay. Madi magawatan. Awanan, pilit na gawat. Yun, sagid na Yun. Sagid na. Magna, kidi. Magna, practice. No. Kita ti sounds ni Feliz eh. Happy birthday. Kanta, sabayam ang Feliz. Sabayam. You sing, Feliz. Baby. Sing. Birthday to you. Nagbilis nga magnote eh. Amo naman ngayon nadandanin kat paspasan na eh. Dandanin dyan corner. Feliz. Damat, you're using your head nga nada. Madi ka kaskas ta. Baka mabalintwag ka dito anak. Talang pa ba? Magna lang anak. Sige na please, nabandog ka. Ayan, nabandog. Sada ito eh. Ano magawat dayta anak? Niya dayok karod. Magkakidi. Okay. Manan. Sige. Ito kagat ni Feliz eh. Nga sounds eh. Concentrate eh. Feliz. Kanta ka mo da. Sa malitigil pa. Arami ng Feliz. May ako sa ice cream. Ice cream di kan kananda. Bye-bye ka kini mami na. Bye-bye. Baby. Bye-bye mami. Bye-bye mami. Hello. Concentrate talaga.